kurat , kas see sära peab olema kogu sanatoorium ? ma küsin teilt , kus on siin sanatoorium ? buss , kabinetid , telefon , no metroo . meie küsime teilt , kus on sanatoorium ? näete , siin ta on . ma sooviksin näha selle käskkirja koopiat , mille alusel meid siia toodi . igatahes minule lubati tuba vanniga , kus see on , küsin ma teilt . ma ei näe siin apteeki , juhatage mind apteeki . kõik see , mis teile vajalik , on nüüd teie käsutuses . siin on külalised vett , päikest ja ka tööd jätkub kõigile , sest sööki valmistame ise . lihtsalt ise , sest sööklat meil ei ole . kuidas sööklat ei ole ? kuulake mind lõpuks . teenindavad personalid peale kahe öö meil koosseisus ette nähtud ei ole , sest te olete kõik peaaegu terved . no näed . andestage , siin peab olema eksitus . noor kapten on meid lihtsalt kellegiga ära vahetanud ja toonud meid sanatooriumi asemel turismibaasi . me igatahes keeldume siin kauem viibimast . see on mõnitus . isegi surnuid siin ei austata . oleks võinud vähemalt silmadki kinni suruda . edasi , seltsimehed ! Lähenemine eluohtlik.